Kone, mo finn lir bien avek atansion seki Paul Bérenger finn dir apre reynion komite parlmanter ki ti ena lie mardi. E mo trouv ki, donk, li bon mo dir ki momem mo'nn koz ek Paul Bérenger mardi matin, e li ti pe anvi kone dan mo kes ki finn arive, mo'nn explik li. Ti ena de pwin ki li ti pe anvi kone. Enn, lakestion de early trial. E li bon mo dir, pou donn bann detay, bann kamarad. Nou ti, alepok, kan ti met sa sarz la kont mwa, zot tou kone, ti enn vandredi, alavey de desizion ki Komite Santral MMM ti pe al pran konsernan konfirmasion di remake. E ki, dayer, Paul Bérenger ti dir sa, se enn zafer pirman politik, e ki pe rod fer sa, zisteman, pou sey inflians le MMM pran enn desizion, e ki nou diskite, e mo ti dir Paul Bérenger ki mwa, mo pou demann a se ki ekout sa kes la le pli vit posib, parski mwa, mo konfian, mo kone mo pena nanye pou repros mwa dan sa zafer la. E ti dakor de sa stratezi la. E se seki mo'nn fer an kour lindi, atraver mo avoka. Donk, dayer, mo trouv Paul Bérenger mem dir ki, e mo avoka Roshi Bhadain osi ti koz ar li, pou explik li ki efektivman nou'nn fer pou dimann enn early trial. Bon, lakour inn fixe, apre ki nou'nn diskite ek mazistra, lakour inn fixe le ka pou le 31 zilye. Be, pa kapav fer plis ki sa. E finn ena osi lot aspe, se ki de pwin de drwa ki mo finn souleve. Be, mo redir, de pwin de drwa, premierman, se sa sarz ki zot inn mete kont mwa la, li pa existe dan lalwa. Li pa existe dan lalwa. Donk, bizin pran li o depar. E deziem pwin, se ki l'ICAC inn rant enn prose andeor dele ki preskrir par lalwa. E si, sa osi, se enn lot pwin ki bizin pran de le depar, o debi. Alor, mwa, mo kapav dir, mo satisfe avek pozision, avek bann pwin ki mo finn pran. Be mo les lepep zize. Mo bizin plede. Be mo pa kapav, mwa, mo pled lor enn sarz ki napa existe dan lalwa. Parski mo pa bizin plede o komansman. Sa se enn pwin. Mintnan, le deziem pwin ki mo'nn souleve. Me si kes la pran, e lerla kan pou ariv lafin, ki mo pou dir ki li time barred. Atann, les mwa explike. Ou poz mwa kestion la. Mo explike la pou trouv pli kler. Si kan mo'nn fini apel bann temwagnaz, ena examination in chief, cross examination, e lerla ariv enn moman kot lerla mo dir, lerla mo pou al dir ki li time barred, be kone dapre lalwa, mo pa pou gagn drwa invok sa provizion sa lalwa la, parski mo pou'nn fini waive mo drwa pou invok le time barred. Mo poz ou mo kestion lor deziem pwin la. Wi. Mo lir sa kloz lalwa la, e otan ki mo rapel, ou'nn inkilpe mwins ki enn an avan, apre lavant Bel Pon. Savedir li pa ti ni dapre ou? Non, mo pe dir, mo pa kone, mo pa enn avoka, mwa. Get sa, mo, gete, dan 31 zilye, kes la pe vini, nou pou diskit sa lakour, devan enn mazistra, nou a gete lerla ki zizman mazistra pou done. Ok? Paul Bérenger dir ki li pena okenn leson de sinserite a resevwar de ou e ki le mood finn gate net. Ki ou reaksion par rapor a sa? Mo pa'nn donn personn okenn leson de sinserite. Mo nek inn sinpleman dir ki inn fer remake, vwala dan ki kondision inn fer remake, remake inn fer so semin. Mo'nn dir ki nou, Sir Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth, le MSM, nou finn sinser dan le remake. Vwala tou ki mo'nn dir. Mo'nn donn bann explikasion, me mo pa la pou donn ki ke se swa leson, e ankor mwin, Paul Bérenger, mo pa donn li okenn leson. E an parlan de sinserite, eski sinserman ou krwar, ou ankor krwar ki kapav aranz le soz dan le remake? Non, sa pa depann lor mwa, sa. Mwa, gete, nou ena enn pozision, right? Nou finn de tou ker dan le remake, be, mo pou dir ki sete, pou mwa, sete le vœu de la population, une majorité de la population. Be, aster, nou, sakenn nou pran nou responsabilite. Sa pa depann de ou, alor, ou deranze, li dir koumsa, li pena okenn lintansion kas remake. Al dimann MSM si ti ena lintansion kas remake. Donk, zot pou les lafer roule koumsa. Me si li pena okenn lintansion kas remake, tant mieux. Tant mieux. Parski selman, atann, atann, selman nou bizin fonksione kouma enn remake. Nou pa kapav dir sa, sinpleman. Mo trouv sa bien pozitif ki li pe dir, li pena lintansion kas remake. An tou ka, li, de nou par, pa bizin dir ki pozitif osi. Me selman, remake, li enn antite, li bizin fonksione. Ou realiz ou, nou diskite regilierman tou le merkredi kot Sir Anerood, le remake. Nou pran desizion, nou pe al fer meeting 1er Me a Port-Louis. Nou finn fini met bann bandrol, nou finn fini kol lafis. Bann reynion konzwin pe fer dan komie sirkonskripsion. Ena inn fini fer, ena ti pe al fer, inn arete. Be, bon, aster, remake pa kapav, li zis lor papie, li zis enn antite, me le travay le pli inportan, se fonksione lor terin, se travay lor terin. Le bilan politik du MMM divize d'ailleurs dans la question, c'est pas pour faire meeting conjoint ou pas. Dans l'éventualité, nou kone ou pa tann desizion de samedi, me eski o nivo BPMSM, lide finn evoke ki zot al fer enn meeting dans l'éventualité ki le komite santral dir anil le meeting conjoint? Non, le biro politik inn pran la desizion ki nou pa preziz de seki le MMM, so komite santral, pou deside. Li pou zwenn samdi, a lazanda inn dir nou ki ena sa kom enn tem prinsipal, e nou atann, nou get enn kou ki desizion pran. An fonksion de sa, nou pe rezwenn dayer, nou fini fixe enn biro politik pou samdi apremidi, nou va pran desizion ki bann kamarad manm biro politik va deside. Ki ler exakteman, hein? Nou met li a 3 er. 3h30. 3 er, a 3h30. Donk, kouma MSM akeyir sa lanons, enn cooling off period ki Bérenger inn fer, refer la, yer, avantier? Cooling off. Nou deza ena cooling off dan lepase. Cooling off period 1, cooling off period 2. Non, ki zot cool off la, zot cool. Bon, mo krwar, nou cool. Bann instans du MMM pe zwenn, donk, pou pran bann desizion. Bon, mo dir, nou atann bann desizion ki zot pran. Donk, pou le moman, zot pa... Non, nou, selman mo dir, nou travay, nou pe kontigne nou travay. Kom enn parti politik, le MSM, nou pe kontigne, nou bann instans pe zwenn, nou ena bann rezional. Get zordi kot momem, nou ti sipoze ena enn konzwin ki ti'nn fini fixe. Bon, le MMM inn fer nou par ki zot pa pou dispoze e ena li konzwin. Me nou, MSM, nou pe fer nou rezional, nou pe al de lavan. Ah wi, wi. Me MSM, pou nou, nou priorite, se Navin Ramgoolam, enn gouvernman ki pe pouri partou. Nou mesaz, li ankor parey, hein, li intak. Nou konba, lakoz sa, mo dir, pou rezim li dan enn mo, nou konba, li ankor 100% intak. Se fer Navin Ramgoolam ale, redres sa pei la, remet lord. Donk, mo bizin dir, oh, se sa. Zordi la ek samdi, an sus de sa komite, de sa rezional la, zot ti osi dan la lozik de la mobilizasion du 1er me. Eski sa kanpagn la pe kontigne? Non, nou ena enn mobilizasion la, valer dizour, kot nou bann militan pe demann bann explikasion. Zot anvi kone, li nou devwar, right, ki nou al ver nou bann militan, nou kontigne nou travay, nou Nou travay prioriter, kouma mo dir ou, se kwa? Se nou dir e nou denons sa gouvernman la, sa bann abi ki pe fer la. Right? Tou sa bann skandal, hein? Enn deryer lot, toulezour pe ena. Be anmemtan, biensir, nou pou inform bann militan de la sitiasion, de seki mo finn koze zordi, ki bann zafer la. Donk, sa dir ki, si nou konpran bien, se ki la kanpagn de mobilizasion pou le 1er me inn transforme an kanpagn dexplikasion. Non, get sa, mo kapav dir enn zafer, nou kanpagn, li pe kontigne, nou lor terin, nou pena zis nou rezional, nou ena bann reynion ki nou pe fer, e nou pe adres nou a lapopilasion pou kontigne denons le gouvernman. Donk, kanpagn, se pa kanpagn mobilizasion, zot pe kontigne, me nou pe, enn tem ki nou azout nou la, nou pe kontign nou kanpagn de mobilizasion ziska ki le biro politik samdi desid si ki pou ena pli divan. Se koumsa ki par konviksion, zot pa pou zet zarm, zot pou, pe inport ki konfigirasion, dan levantialite ki, kouma dir, travay sa avek MMM, e zot dispoze pou prosenn eleksion pou prezant 60 kandida. Mo pa le fer spekulasion. Ki pou arive? Parski mo trouv Paul Bérenger inn dir ki lakestion de lalians li pa daktialite avek le Parti Travayis. Li dir sa. Donk, mo pa pou al, aster mo pa al fer spekulasion. Li dir sa. Enn alafwa, enn alafwa. Les sa. Dimoun MMM ki donk finn fer konpran ki tanto pou rezional zot pa pou la, mem si Bérenger li pe dir ki remake ankor enn, zot kanpagn an mars 1er me, eski se remake ki pe fer so kanpagn ansam ou se le MSM ki pe fer? Non, la pou zordi, dan mo rezional nimero 8, se zis MSM. Bann kamarad MMM, inn dir zot pa pou prezan. Sa se zis la. Donk nou pou kontigne koumsa, ena bann lezot kamarad ki'nn fixe, sipoze ti pou konzwin, me kot MMM pa pou la, me nou, nou pe al de lavan, nou pe kontigne fer nou bann aktivite. Eski mo kapav demann enn kestion, wi. Thierry Laurent dabor. Ou krwar kan Bérenger pe dir koumsa ke lakestion dalians avek le Parti Travayis ne se poz pa, eski ou krwar li kan li pe dir sa? Me, get sa, mo pran li o mo, seki li pe dir. Wi, nou arete. Se pa pli divan ki pou ena. Mo pran li o mo. PN pe dir koumsa, li dakor avek enn alians avek le Parti Travayis, lide la, pe dan so latet. Kisannla, hein? Premie Minis. Premie Minis. Premie Minis pe dir ki lide de fer enn alians avek MMM, li korek inpe. Kouma ou akeyir sa lide la? Non, mo pa ena pou akeyir okenn lide. Li kapav dir seki li pe anvi dir. Me mwa, pou mo kapav fer bann komanter, fode mo trouv bann zafer konkretman arive. Li pe dir sa, pa depi aster la, bann travayis pe dir sa. Depi konbien tan zot pe dir ki, ofet, depi lontan zot pe dir zot pou fer lalians avek. Wi. Wi. Yer, Paul Bérenger inn dir ki li inn koz avek Sir Anerood Jugnauth o telefonn e ki li inn dir ki zot ena enn diferans apresiasion par rapor a demars legal ki ou'nn antreprann. Zisteman, taler ou inn dir ki ena bann militan ki ou remersie, ki inn sinser o remake. Eski ou pa panse ki sa bann militan la pe atann enn repons di leader di remake, Sir Anerood Jugnauth? Me li a koze kan, kan li pou kapav atann li. Mo pa kapav dir, mo pa kapav reponn pou li, mwa. Me mo sir, li pou koze. Enn de se zour la, li pou koze. Mo pa kapav reponn pou li. Konsernan bann diskision ki ena aktielman ant Navin Ramgoolam ek bann diferan lider politik, eski ou dispoze pou zwenn ek Navin Ramgoolam pou koz lor reform elektoral, et cetera? Si li fer apel a mwa, evidaman, mwa, kom li, mo pou get li, lerla, li kom le Premie Minis. Li le Premie Minis, li pe inisie enn prosedir, right, pou amenn enn nouvo lalwa, evidaman. Swit a bann